eftir. Finnur Huldu Ósk, Hulda leipur skemmtilega yfir boltan, Eyrún togar einn í hana en Hulda geysist inn á til, leggur boltan út og þarna kom það, hlaut að koma að þessu. Margrét Árnadóttir kemur Keflvíkingar sem hafa Keflavík hér markspyrna pressa klaufaskapur og einfalt mark það Hrefna Jónsdóttir sem að skorar sæki boltan setur hann inn á teig þar dúkkar Úlfa upp og þetta frábælega gert hjá Úlfu Dís sem að kemur rétt Út til hæri á Bríeti, Bríet veit að Huldu Ósk næra komboltanum á hana. Hanna sjarts komin út úr vörninni, Hulda með fína fyrirgjöf og þessi skalli. Hann endar í netinu, Sandra María Jessen, jafnar þennan leik. Sama uppskri, komi átján. Arinda lyftir þessum upp. Mariela komin hér inn á teginn með skotið og þetta fyrsta mark hennar í fyrsta leiknum sínum fyrir Keflavík, það ekki alveg örugglega? Melni til vinstri á Simónu og Mariela mætti inn á teginn en Simóna með sendinguna hér en fer hann á fjæra sem að Sárla Miller að koma Keflavík í Mariela gerir þetta frábælega, kemur hann á Melani Melani á Sárla fær hann aftur hér og sækja þær hratt með slaka tæklingu Melani kemur hann bara hér á Simónu Melani á Sárla þetta bara frábælega spila og Ariela að skora sitt annað mark hér 3-0 Mín ekki að taka með sér Slug sendingana frá Veru, þessi líka frá Caroline, Snædís María í skotfæri, þetta fínasta skot og í slána og inn, það að minga muninn hér. Elisa Ranna með hotspinnuna, ó það að minga muninn aftur hér, var þetta ekki Arna Eiríks eða hvað? Kemur hotspinnan og þetta bara beint úr hotni, 3-3. Örnu og höra hann að Núrmi sendið kunni svæðið hér fyrir Brúkulein Brúkulein með skotið þetta alvöru mark kemur F.A. í 4-3 hér með þessari sleggju af ykkur Samherja Erna Guðrún spinnir hér Boltanum fram fyrir Víkinga Lindalíf enn í boltanum hér komin inn á vítateginn Lindalíf með skot hér og hún búin að koma Víkingum yfir hér strax á annari mínútu leiksins. Víkingar frábær sending hér frá Lindalíf upp í hotnið. Þar Bergþóra Sól. Hvað gerir hún? Tekur boltan hér á vinstri fóti Mónika Ver og hver önnur en Lindalíf skorar hér annað mark sitt hér á fimm. Tapa boltanum hér á hættulegu svæði Linda Lífkofun á ferðina og það ekkit rosalega góða frétti fyrir Tindastól leikur hér á þetta var rosalegt þarna skora Víkinga þriðja marki leikarna Linda Líf lagði þetta marku upp leika á berg Víkingar svona eru á undan hér og hér mikill sprettur Bergþór og Sól komin hér á ferðina leikurinn á vítateginn og hún með skot og þessi endar í netinu Ótrúleg staða hér í Víkinni. Og hann eru Víkingar að gera tilum til að sækja. Sjöna að tekur boltan skemmtilega niður leggur hann hér út í teginn og hvað tekst þeim að búa til hér. Reyna Emma laumar honum hér inn á teginn og þarna gerir Mónika vel og þarna má engum muna Berdís nái marki eða hvað sjöna hann í baráttunni. Og sá nú ekki alveg. Hvað gerir hér, Elsa Bríðið með sendinguna inn á teginn, skalli en nú ekki að stýra þess að markinu og hér dæmt hvað vítaspyrna eða hvað hvað gerir Elise allar hún að minga munin hér í 5-1 nei, kalla hún ver en Elisa Bríðið fylgir vel á eftir og mingar munin í 5-1
Leggur pressa hjá Samanthu. Komin hér upp að endamörku, leggur boltan út, dauðafæri og þannig að fyrsta marki komið, það Birta Georgsdóttir sem að fyrir Rose Smith saman þér aftur fyrir þróttarana. Hér vinnaðar boltan hátt af vettinu Vigdís á Andriu, þá Barbara, mætirinn engin. Barbara finnur Andriu aftur, allt galopið hérna hæra meginn fyrir Samanthu sem á fyrirgjöfuna. Molly missir af þessu og það Karitas Tómasdóttir sem að seta mættar hana. Sæjun inn á teginn og það minka muninn með Lissa. Sýnist mér vera að skora fyrir þrótt með Lissa Alisson Gars. Það að tekur stutt á Samanthu. Saman það inn á völlin á vinstri fótinn og með skot. Molly missi boltan frá sér og Vigdís Lilja Kristjánsdóttir fylgir þessu eftir. Setur þriðja mark Breiðabliks, níunda markis. Setur boltan til hægri á Barbaru. Ennur Karitas að byggja boltan. Birta á Samanthu, saman það aftur á vinstri fótinn og hún búin að skora. Saman það. Er að eiga frábæran leik hér fyrir blíkana Samantha Rose Smith. Inn á miðina, Karlæn vinnur fyrsta bolta, kemur honum upp á Freyju Karin sem skilur hann eftir fyrir Sigriði. Sigriður horfir til hægri. Það Kristrún Rut. Komin í mikla breytt, Marja með henni. Kristrún í áttateiknum. Sigriður með, já. Það að koma boltanum á Freyju, Freyja út í teginn og Karolæn minka muninn hér. Þróttur 2, Breiðablik 4 og mörkunum heldur áfram að rigna í þessari. Þjóttur Fandís lyftir hér inn á teginn og Lillý tekur við honum í teginn og skot og skorar hér. Frábært mark hjá Lillý Rut. Stórkostlegt mark. Tinna var ekki langt frá því verjan. Sjáðu sendingin og Fandís frábær bolti. Þessi átendum fyrir skiptinguna. Breiðablik tekur á móti Víkingan. Hér Nadia með sendinguna fyrir markið og komast hér í 2-0. Það Helena Ósk. Hald.